АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадарра, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш угучу терзан тӀехь бойла. Вай кху чохь гулдарх терра кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала гулдойла. وما ذلك على الله بعزيز. Вай хьукъукъул Ӏуммал, белхалошийн хьакъ дуьйцуш, церан бакъонаш юьйцуш хьадогӀуш дара, и церан бакъонаш ларъяр бусалба стеган хаза гӀиллакхашах гӀиллакх ду аьлла. Ва тӀаьххьара далийна долуш долу хьадис муфлисах лаьцна хьадис дара. ХӀокху тӀера кхин цхьа кӀеззиг хьадисаш деш, тахана хӀара тема ерзор ю вай. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم، عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله، Дала боху аьлла бохуш ду хӀара Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم: ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة. Кхо тайпа адам ду ша кханалерчу къематдийнахь церан довхо хир волуш. Ай, АллахӀ Дала дов кхайкхор долуш кхо адам ду. Делаца долуш долу дов вай ларлур долуш дов дац иза. Цундела лардала дезаш. Делахь хӀокху хьадисехь валийна волуш волу кхоъ а, уьш бай бац аьлла хета дезаш дац вайна, хӀунда аьлча массо а зуламхошийн довхо хир волуш ву кханалерчу къематдийнахь вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дела, سبحانه وتعالى. Делахь хӀокхахь хӀара кхоъ къастийна-кх: رجل أعطى بي ثم غدر. Шен цӀе йоккхуш, шен дуьхьа цхьа хӀума шега делча, юха ямарт хилахь, ورجل باع حرا فأكل ثمنه, мерза стаг, лай воцуш волуш волу мерза стаг вахка а ваьккхина, цунах цо лай вина, цуьнан мах цо баахь, ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعط أجره. Цхьаъ йолан болх бан йолан лаца а лаьцна, цуьнга и болх байта а байтина, шена догӀург цуьнгара Ӏа а даьккхина, юха цо бина болуш болу балхана цуьнан ял, цуьнан ахча, цуьнан дала дезарг цо и дӀа ца лахь, кханалерчу къематдийнахь Делан довхо хир ву боху церан. رجل أعطى بي ثم غدر аьлча, уггар хьалхара и дош лардарра, бина болуш болу барт тӀехь хиларра бусалба стеган гӀиллакх ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى: أوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا аьлла сурат Исраъ чохь. Ай, ахьда йина йолуш йолу чӀагӀо ю, бина болуш болу барт бу. Делан цӀе йоккхуш беш болуш болу барт, и кхочушбе баха, ларбе баха, иза шуьга хоттур долуш ду шуна аьлла. لكل غادر, аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, массо а ямарт хиллачунна لواء يوم القيامة, къематдийнахь шен байракх хир ю цуьнан, يعرف به, иза байракхца вевзар волуш. ХӀан, хӀара догӀехь иштта ямарт хилларг ву аьлла вевзар волуш. والعياذ بالله. Риба лелочеран ма ю шен Ӏаламат, риба лелош берш. Под проценты ахча а даьккхина, и ахча делла, и дууш болуш болу нехан кханалерчу къематдийнахь цхьа бехха нах санна мухаббалин, когаш тӀехь ца латталуш, гайнаш кхалла юза а елла, бестана болуш богӀур бу уьш аьлла. تلك علاماتهم يوم القيامة, аьлла Ибн Ӏаббас, къематдийнахь церан хила йолуш йолу билгало ю аьлла. Цуьлу совнаха Дала, Делан Элчано тӀом кхайкхина цаьрга, خذ سلاحك эр ду боху цаьрга, хьайн герз хьаэца, тӀом бийр бу вай аьлла. Иза балур болуш тӀом бац иза, толам хир болуш тӀом бац иза. Цундела и цунах лардала деза. والعياذ بالله, Дала лардойла вай. ХӀокху вай таханлера темица догӀуш дацахь. ХӀара кхоъ хьахий хӀокху хьадисехь. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху: أعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه, боху. Йолан болх бечун ял дӀалойла аша, цуьнан хьацар дакъадалле. И бохург ду, мелла сиха дӀало, дӀа а ца тоьттуш, и дӀадала йиш йолуш, дӀа ма тетта боху. أي لأنها أجرة تعب لجسده. Цо шен дегӀ кӀаддеш, хьегна долуш долу къа ма ду и, боху цо. فإذا وفى وعجلها استحق التعجيل. Цо ша бан безаш болуш болу болх кхочуш и бинчул тӀаьхьа сихонца шен хьакъ догӀуш ду цуьнан, боху. ХӀума юхкучунна мах ахь дӀабаларх тера тӀаьхьа дӀа а ца тоьттуш. ХӀунда аьлча иза أجرة ثمن مهجته, ай шен са диллина бина болуш болу болх бу-кх иза. فيحرم مطله. ТӀаккха хьарам хуьлу, боху, цунна тӀаьхьатеттар. Иштта кхечу хьадисехь, عن العمرو بن سويد قال: لقيت أبا ذر. Абу Зарр пайхамаран сахьабешах цхьа сахьаби ву. И гира шена, боху, بالربذة бохуш меттехь. وعليه حلة وعلى غلامه حلة. Цуьнан тӀехь цхьа хаза бедар хилла, и санна йолуш йолу бедар цуьнан лай вуй, цуьнан тӀехь хилларг, цуьнан гӀуллакхана хьош волуш волу. فسألته عن ذلك, хеттара ша, боху, цхьатера ма ю шун бедарш аьлла. Шу шен лай мила ву, эла мила ву къаьстар ма вац аьлла. Абу Заррас дуьйцу, цхьана дийнахьа цхьана стагана лийра ша, فعيرته بأمه, хьо Ӏаьржачу зудчун кӀант ву-кх хьо аьлла, цуьнан ненан цӀе а йоккхуш ша, лийра ша цуьнан, вон хӀума, вон дош элира ша, боху, цхьана дийнахь. И аьлча, и накъост пайхамарна тӀе вахана-кх, хӀара-хӀара аьлла шега аьлла. ТӀаккха пайхамарс, صلى الله عليه وسلم, дов деш боху: يا أبا ذر، أعيرته بأمه؟ Ай, цуьнан ненан цӀе йоккхуш лий хьо цуьнан? Аьлла, юха-юха хаьттина цо: إنك امرؤ فيك جاهلية, аьлла. Ай, хьо муха къонах ву хьуна аьлча, хьайгахьа жахӀлал йолуш ву хьо аьлла. Пайхамаран сахьаби ву иза. То есть ахь динарг бусалба стаге догӀуш гӀиллакх дац иза, жехӀил нехаца догӀуш долу гӀиллакх ду иза. Бусалба хилале хила болуш болу церан гӀиллакх ду ахь динарг. И хӀума мегар долуш дац хьуна. Цул тӀаьхьа: إخوانكم خولكم, боху цо. جعلهم الله تحت أيديكم، فمن كان أخوه تحت يده فليعطه مما يأكل، فليلبسه مما يلبس. Иза шуна гӀуллакх и деш и валахь, шу вежарий ма бу уьш, боху. Цундела шайн вежарша шайн дола деш хила деза, аш юург яа еза цара, аш юхург юха еза цара аьлча, цундела юхагӀоттийна ю цо цуьнга иза шен санна йолуш йолу бедар. ولا تكلفوهم ما يغلبهم. Цаьрга далур доцуш дерг де ма ала цаьрга, боху. Ахьа йолар лаьцна белхало и валахь, цаьрга далур доцург. فإن كلفتموهم, нагахь санна цаьрга далур доцуш долу хӀума, церан ницкъалла сов даьккхина хӀума ахь цаьрга де багӀахь, فأعينوهم, царна гӀо дойла аша, боху, и хӀума деш. ХӀара хьадис леш хьокъехь деана делахь, хӀокху муьлхха цхьана нехан гӀуллакх деш верг юкъа вогӀу хӀокху, боху хӀокху жайна яздинчо. ХӀунда аьлча вай гӀовший хӀара дика ву, хӀара вон ву алархьама, хӀоттийна барам бу Дала: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم», аьлла. Уггар гӀолениг шух Делах кхоьруш верг ву аьлла. АллахӀ Дала шех кхоьручарах дойла вай. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، Абу ХӀурайрас дуьйцу, Делан Элчано аьлла: «لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة». Къематденахь, дуьнен чохь аша дӀа ца делла долуш долу хьакъ къематденахь шен хӀоранна догӀуш долчун хьакъ дӀадала дезар ду шу, боху. Ай, дӀадаллане дӀалур ду аша, боху. «حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء». Муха хир ду хьуна иза аьлча, маӀаш йоцуш йолуш йолу уьстагӀо маӀаш йолчуьнгара шен хьакъ хьаоьцур долуш хьал ду къематденахь. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала: «ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين», аьлла сурат Анбия чохь. Кханалерчу къематдийнахь нийсонан тераз хӀоттор долуш ду, цхьаллиг вара цхьанна зулам дийр долуш дац. Мискъала зарра чейн буьртигал барам бу иза, уьццал бай-бай и барам бацахь, ша динарг кханалерчу къематдийнахь гур долуш ду цунна. АллахӀ Дала диканчух совдолчарах а, вониг Ӏаддуьтучарах а дойла вай. Дала диканца бекхам бойла ладогӀарна.